Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Chi teˇ ha pa 10 ha pa cawˬ, ngaˬ hui caˇ leh maˆ cuˇ caˍ cawˬ, shinˉ nyi yehˬ ka bon lawˬ cawˬ teˇ shiˉ le le g'a te chehˇ ve le. Awˬ lawn teˇ shiˉ k'o, a tehˉ leh na buiˇ yehˬ ka awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ htaꞈ pa taw leh yawˇ hui รถตู้ teˇ g'uiˬ g'a shehˍ peuˬ leh, yawˇ yehˬ shehˍ ma kaꞈ compensation hk'aw kanˉ te ve awˬ yanˇ hk'a biˇ g'a k'awꞈ te ve naˉ. Hk'e nyi shiˉ teˇ shiˉ k'o, ngaˬ hui ve cuˇ caˍ paˍ htaˇ le, yaꞈ htaˇ sheh k'ai paˍ le, meuꞈ hk'awˇ meuꞈ leh sheh k'ai ve, yawˇ kaꞈ yawˇ yaˇ miˇ 25 hk'awꞈ biˇ ve, bon chiˇ mvuh te leh yehˬ ka bon lawˬ a te a ve, ponˬ laˬ taˉ teˇ shiˉ k'o, ngaˬ ve awˬ moˍ yaˇ kuˉ kuˉ leh na hpeuꞈ le, yawˇ huiˉ maˬ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ htaꞈ pa taw leh, kanˉ teˇ maˬ G'uiˬsha piˇ taˍ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Ngaˬ hui ve cuˇ caˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˆ, yawˇ kaꞈ yawˇ ve yehˬ ka awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ yoˬ. Ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh, awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ awˬ to teˇ k'o maˇ keunˍ naˉ le. Chi teˇ pawˆ chi teˇ nyi ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve awˬ lawn k'o, teˇ naꞈ htaˇ k'o saˍ laꞈ cawˬ, ngaˬ k'oˆ laˇ ve yawˇ chi teˇ ha pa peuˬ la htaˇ k'o bon lawˬ tuˬ te a leh ngaˬ meuꞈ hk'awˇ sheh k'ai te k'oˆ leh ngaˬ e hpehꞈ yoˬ. Awˬ lawn k'o, kanˉ g'aw paˍ k'o G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ k'oˆ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve kanˉ g'aw paˍ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ g'a k'ai cawˇ leh maˇ gaˬ laˇ sheˍ ve pa taw leh, a shu teˇ shiˉ kaꞈ mawˬ daꞈ leh nawˬ oˇ te daꞈ chehˇ a shawˉ teˇ shiˉ nawˬ g'a vaˇ k'oˆ laˇ leh, ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh laˇ teˇ hpawˇ k'o ha lehˬ ve teˇ hpawˇ k'o dawˇ dawˇ hkiˉ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi cawˬ cuˇ caˍ saˍ laꞈ awˬ pon ceh teˇ bon maˍ ve law, yehˬ ka teˇ yehˬ ka teˇ hkeuˇ hk'e k'ai lo le. Yaꞈ htaˇ tuˬ hoˉ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ hpoˆ laˬ ve, ngaˬ kaꞈ dawˇ hkiˉ awˬ lawn k'o, shu yaꞈ la cawˬ awˬ vuiˇ kuiˬ laˬ ve kaˇ kaꞈ awˇ ngaˇ kaˇ hk'awꞈ kaˇ, naˍ maˇ hpu ca shawˍ laˇ k'o ngaˬ dawˇ ve chi awˬ ngaˇ hk'awꞈ hiˉ awˬ hawˉ maˇ yaw e. Seven hk'aw k'awꞈ loꞈ e leh, Amazon k'awꞈ vuiˬ dawˬ k'o awˬ muiˬ muiˬ kaꞈ ca gaˬ la heˆ chi teˇ pawˆ yaꞈ la ve. Ngaˬ k'awꞈ hkiˉ cawˬ a mawˬ ngaˬ ve bon maˍ hk'awˇ k'awꞈ na leh awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ la k'awꞈ hkiˉ k'oˆ ma. Chi teˇ maˬ ngaˬ awˬ pon g'aꞈ tiˉ gaˬ laˇ le. Nyi ma hk'aw bon g'a ga lawˬ laˇ. Ngaˬ G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ maˍ yaw maˍ teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ dawˇ nyi shiˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ htaꞈ jaˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ hui maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ htawˇ nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a jiˆ loꞈ la leh nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a henˇ shiˍ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ hpuˇ tawˆ la g'a tuˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ dawˇ nyi yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aˬ teˇ taw ve yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ naˍ. Hk'e leh ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi cawˬ, Liꞈ hpu hk'aw bon uiˍ hkawˇ yaw ve, maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ mvuh hkawˇ, ka muiˬ hkawˇ teˇ g'aˇ bvuhꞈ ve, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ teˇ g'aˇ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ yoˬ le. Chiˇ mvuh ve liꞈ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ yawˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve bon lawˬ hkawˇ teˇ g'aˇ, mvuhˇ shawˉ hpawˇ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ teˇ nyi taˇ vaˇ htaˇ hk'aˬ ve teˇ yanˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ cawˬ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ ngeh ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh jawˇmawˇ Daˍviˆ cawˬ G'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ mvuh g'a ve le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn le, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka lehˆ ve 7 hk'aw ngaˬ hui ca g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ G'uiˬsha te piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve, yawˇ htaꞈ maˇ te tcuh ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn lonˉ ma tehꞈ gaˇ cawˬ, bon chiˇ mvuh puiˉ ve nyi ma le. Ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh Daˍviˆ cawˬ yawˇ bon chiˇ mvuh puiˉ ve nyi ma cawˬ ve le le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui na g'a tuˬ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ ve jawˇmawˇ g'a hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la leh, hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ ceˬ paˍ kaꞈ cawˬ ve, yawˇ hpu shi kaꞈ cawˬ ve, awˬ meh kaꞈ cawˬ ve, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chehˇ chehˇ leh yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi cawˬ, G'uiˬsha ve taˇ kuˬ, shaˉ caˆ taˇ kuˬ cawˬ, aˉ po k'o bon yehˬ hk'aw ceh tiˉ chehˇ a law, yawˇ k'o hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ a ve. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ bon yehˬ te piˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yawˇ htaꞈ maˇ te tcuh, yawˇ maˇ te tcuh le bon yehˬ. Hk'e kaꞈ, hk'aˬ hk'e te leh, jawˇmawˇ Daˍviˆ cawˬ G'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ mvuh g'a ve, awˬ lawn peuˇ teˇ maˬ ngaˬ nyi mawˬ cawˬ, jawˇmawˇ Daˍviˆ cawˬ chiˇ mvuh puiˉ ve nyi ma cawˬ cawˬ, teˇ maˬ cawˬ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi puiˉ ve nyi ma cawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve, yawˇ hpehꞈ sha htawˇ kaꞈ, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ loˍ, yawˇ a loˍ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, awˬ lawn k'o yawˇ G'uiˬsha awˬ pon dawˇ nyi leh te tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ leh, yawˇ htaꞈ, yawˇ awˬ hawˉ chehˇ leh yawˇ tawˇ hkawˇ na ve maꞈ yaˇ maꞈ poˍ lonˉ kaꞈ cawˬ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aw k'oˆ a ve le, Daˍviˆ, jawˇmawˇ Daˍviˆ cawˬ yawˇ Naˍtanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha meh jehˬ buiˆ kuiˬ k'oˆ gaˇ hpehꞈ le. Jehˬ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law. Ngaˬ nyi hk'aˇ maˇ suh k'oˆ ma. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ bon yehˬ lonˉ te piˇ gaˇ. Chi htaꞈ pa taw Naˍtanˍ htaꞈ hto piˇ ve, Naˍtanˍ kaꞈ htawˆ hk'aˬ ve yoˬ. Daˍviˆ ve dawˇ hk'aˇ, Daˍviˆ ve nyi ma, Naˍtanˍ kaꞈ oˇ k'o, oˇ hk'e k'o, nawˬ dawˇ a hk'e le te k'oˆ piˇ ve le. Chi ve, ngaˬ hui nyi mawˬ cawˬ, Daˍviˆ cawˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi puiˉ ve nyi ma cawˬ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˇ te tcuh htawˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ hui henˇ shiˍ tuˬ cawˬ, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh maˇ g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw maˇ g'a ve, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ nyi mawˬ ve, ngaˬ hui dawˇ a hk'e le maˇ hpehꞈ, dawˇ a hk'e le maˇ g'a k'o, G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ hpehꞈ tawˆ la g'a ve, saˍ leuˉ leh yaꞈ nyi ve bon hkawˇ, paw sha ve ha lehˬ bon hkawˇ teˇ moˍ k'o hk'aˬ hk'e maˍ k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw yonˍ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw laˬ leh nawˬ htaꞈ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ biˇ lawꞈ tuˬ, heuˆ gaˇ tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ teˇ yanˇ le le nawˬ awˬ hk'aw lo biˇ la g'a ve, chi hk'e le ve bon maˍ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ jaˇ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ bon maˍ hkawˇ oˇ ve awˬ hk'aˇ suh teˇ g'aꞈ te k'ai leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, dawˇ a hk'e le maˇ hpehꞈ, k'oˆ a hk'e le maˇ g'a. G'uiˬsha ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e k'oˆ a kaꞈ, aˬ ma te leh ngaˬ hui ve yehˬ ka aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui geh awˬ oˇ hk'e le maˇ hpehꞈ la ve le. Na nyi hkawˇ tawˆ la ve naˉ, G'uiˬsha htaꞈ beuꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma maˇ sha ve, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chiˇ nyi ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve maˇ heˆ htaꞈ pa taw, Daˍviˆ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve htaꞈ pa taw, yawˇ G'uiˬsha yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ G'uiˬsha maˇ te tcuh piˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve, awˬ lawn k'o, yawˇ bon chiˇ mvuh puiˉ ve nyi ma leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi puiˉ ve nyi ma cawˬ ve, chi ve yoˬ. Ngaˬ hui Daˍviˆ hk'e le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve law k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ leh, nawˬ oˇ hk'e hpehꞈ g'a gaˇ ve chaw k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ nyi ve awˬ lawn htaˇ, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ nyi mawˬ hpehꞈ ve le. Hk'aw hk'a Daˍviˆ, yawˇ G'uiˬsha ceh tiˉ chiˇ nyi ve maˇ heˆ. Yawˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ chiˇ nyi puiˉ ve nyi ma cawˬ ve, nawˬ dawˇ nyi yawˇ jawˇmawˇ k'aˬ hpehꞈ, yawˇ te tuˬ ve kanˉ hk'aˇ chaw bon yehˬ lonˉ G'uiˬsha te piˇ ve chaw, daꞈ ve kanˉ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ chaw, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ te cuˇ, ngaˬ nawˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Chi hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ chaw nyi ma dawˇ i leh G'uiˬsha htaꞈ beuꞈ leh G'uiˬsha hk'aw a yehˉ maˇ te ve chaw kaꞈ te hpehꞈ k'oˆ ma yawˇ. G'uiˬsha ve kanˉ hk'e te hpehˇ baˬ leh, chi awˬ nu k'ai-o ngaˬ maˇ te-oˬ mehˍ, a shu te gaˇ te piˇ, ngaˬ a yehˉ maˇ te-oˬ mehˍ. G'uiˬsha awˬ pon daꞈ ve kanˉ te tuˬ dawˇ-a kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw ngaˬ maˇ te tcuh laˇ law. Yawˇ oˇ hk'e dawˇ ve kaꞈ hpehꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn oˇ hk'e maˇ k'oˆ-a. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˇ te tcuh htawˇ kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, yawˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ chiˇ nyi ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a ve, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ, yawˇ te kuiˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chaw, G'uiˬsha ve a loˍ hk'e taw a yehˉ maˇ uiˍ. Bon yehˬ te chi kaꞈ daꞈ ve kanˉ, bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw te kaꞈ daꞈ ve kanˉ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve kehˉ a yehˉ uiˍ ve chaw G'uiˬsha ve a loˍ teˇ maˬ le. Chi teˇ maˬ a yehˉ uiˍ jaˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, Daˍviˆ chaw yawˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh, yawˇ awˬ to htaꞈ chiˇ nyi ve chi teˇ maˬ k'o a yehˉ uiˍ jaˇ ve. Yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ ngaˬ hui ca g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ nyiˇ, ka naˉ uiˍ ve suhˍ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ca g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ cawˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to k'o, hko haˉ hk'aˇ awˬ hk'e le te maˇ te nyi mawˬ mehˍ. Yawˇ awˬ to cawˬ, ngaˬ cawˬ nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ, nawˬ ve kanˉ te paˍ, oˇ hk'e te nyi mawˬ k'oˆ ma. K'oˆ gaˇ k'o, Jawˇmawˇ Daˍviˆ cawˬ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ k'o, yawˇ ve mehˆ caˆ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha. Yawˇ awˬ to cawˬ miˬguiˬ hk'oˆ jawˇmawˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ pon k'o yawˇ cawˬ awˬ ceˬ paˍ ehˉ ceh, G'uiˬsha hk'e taw maˇ uiˍ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha taˇ te, ngaˬ nawˬ a hkaw-anˬ maˇ peꞈ laˇ mehˍ, maˇ piˇ laˇ mehˍ, nawˬ te tcuh tuˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ maˇ beuꞈ. Yawˇ teˇ cawˬ haˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ g'a ve, ceh yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve nyi ma le. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ kaꞈ g'a chiˇ nyi ve, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hawˉ g'a chehˇ ve k'oˆ ma. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'oˆ chehˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh puiˉ ve chaw le. Hko haˉ hk'aˇ Daˍviˆ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ leh yawˇ awˬ to htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ peu daꞈ a mehˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui kaꞈ, hko haˉ hk'aˇ Daˍviˆ hk'e le te ve dawˇ hk'aˇ cawˬ k'o le, G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ G'uiˬsha. Ngaˬ hui chi hpu shi hk'aˬ ma cawˬ htawˇ kaꞈ, cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ca shawˍ tehˆ maˇ g'a. Ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ ehˉ ceh, ngaˬ hui chi hk'e te nyi ma cawˬ, chi hk'e te dawˇ hk'aˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ ve htawˇ kaꞈ leh, nawˬ hui, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon te laˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ mvuh piˇ ve chaw, chi ve chaw a hk'e le ceh shiˍ mehˍ, a yehˉ uiˍ jaˇ ve mehˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o, maˇ yonˍ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw chaw, shu daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ k'o, shu htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw ve, shu htaꞈ bon chiˇ mvuh puiˉ ve chaw, shu kaꞈ te puiˉ te g'a ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ chaw, ngaˬ hui dawˇ a ve kanˉ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ te tcuh laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hkaw anˬ maˇ piˇ leh te tcuh laˇ ve, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ bon chiˇ mvuh g'a k'oˆ lehˬ, oˇ ve yoˬ uiˍ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui bon yaˇ oˇ hk'e teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ cawˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ nyi mawˬ ve le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ chiˇ nyi ve, chi teˇ maˬ ngaˬ nyi mawˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha naˍ taˍ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ Daˍviˆ htaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ mehˍ, ngaˬ ve bon yehˬ te tcuh tuˬ ve. Daˍviˆ ngaˬ awˬ pon yehˬ te tcuh tuˬ ngaˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ G'uiˬsha Daˍviˆ htaꞈ yehˬ te piˇ tuˬ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, co co taiˍ taiˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Daˍviˆ geh tawˆ la tuˬ k'oˆ piˇ ve, naˍ taˍ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ ka yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ te laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ keunˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ maˇ keunˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ tawˇ hkawˇ chi a, Daˍviˆ chi a, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te laˇ ve chi a, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ law, ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ keunˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ maˬ ngaˬ hui chiˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui cheuˬ leh, ngaˬ hui te daꞈ leh, ngaˬ hui g'a ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chi a, ngaˬ hui maˇ g'a keunˍ maˇ g'a cawˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hk'e leˇ piˇ laˇ teꞈ laˇ ve k'oˆ ma. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ a. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chi hk'aˬ hk'e le le. Nawˬ kanˉ te k'o nawˬ g'aˇ hpfuhˇ g'a g'a ve aꞈ, nawˬ te daꞈ k'o nawˬ laꞈ shawnˍ g'a g'a ve aꞈ. Chi htaꞈ pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e oˇ hk'e piˇ laˇ, chi hk'e naꞈ laˇ k'o, ngaˬ chi awˬ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ chi awˬ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, ce liˇ ce hkanˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw tehꞈ dawˇ leh G'uiˬsha ngaˬ naꞈ laˇ ve oˇ hk'e k'ai puiˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ k'oˆ ve, Ngaˬ hui nawˬ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ keunˍ k'oˆ le. Chi htaꞈ pa taw caˉ leh Daˍviˆ yawˇ k'awꞈ k'oˆ k'ai ve chi, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ k'oˆ k'oꞈ e ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ, ponˬ laˬ taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yawˇ yawˬ hawˉ paˍ te chehˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh, leh yaꞈ nyi ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ chiˇ taˆ leh jawˇmawˇ k'awꞈ te tcuh leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ k'awꞈ uˉ peunˍ tcuh ve, chi ve chaw yaꞈ nyi ve awˬ bon awˬ shinˉ leh laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ k'oꞈ e teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ gaˇ, Daˍviˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, ngaˬ ngaˬ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'awꞈ paw la tuˬ, chi ve laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui te daꞈ leh ngaˬ hui g'a ve mehˆ, ngaˬ hui maˇ keunˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ piˇ laˇ ve, leh awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ la ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ g'a dawˇ nawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, leh yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ loˬ. Leh teˇ nyi k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oꞈ la leh ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ k'oꞈ e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a geh k'awꞈ uˉ peunˍ chi laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ, chi teˇ g'uiˬ chi ngaˬ hui g'a maˇ keunˍ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve leh, Jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ chiˇ nyi leh, leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hawˉ hk'aw chehˇ htaꞈ pa taw leh, yawˇ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chiˇ mvuh ve liꞈ hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, chiˇ mvuh ve liꞈ hk'aw G'uiˬsha ve ka muiˬ hkawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ k'oˆ ve chi ka muiˬ hkawˇ peh jaˇ. Chi htaꞈ laˬ yoˬ le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve nyi ma cawˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve, G'uiˬsha loꞈ htaꞈ chiˇ nyi ve leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ chiˇ nyi ve. Jawˇmawˇ Daˍviˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shiˍ hk'e le le, Jawˇmawˇ Daˍviˆ chaw yawˬ hawˉ paˍ. Hk'e leh ngaˬ k'awꞈ ca dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui ve yawˬ hawˉ paˍ ve yehˬ ka, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve bon lawˬ ve pawehˇ k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ naˇ le. Leh jawˬ hawˉ paˍ cawˬ ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha yawˬ hawˉ paˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve. Leh ngaˬ k'awꞈ ca nyi teˇ yanˇ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la shiˍ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˬ hawˉ paˍ geh awˬ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve awˬ lawn ca hto piˇ ve k'oˆ ma. Ngaˬ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ hawˉ paˍ k'oˆ chi G'uiˬsha chaw taˍ uiˍ taˍ mvuh jaˇ, G'uiˬsha chaw awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yawˬ hawˉ paˍ k'oˆ chi daꞈ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ maˬ yoˬ naˉ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ paw la leh yawˇ kaꞈ yawˬ hawˉ paˍ ca hpehꞈ la ve, Yoˇhanˬ ve liꞈ kehˉ 10 hk'aw ngaˬ hui ca g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le, ngaˬ hui yawˬ hawˉ paˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ maˇ k'oˆ k'o hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Yawˬ ehˉ k'o a shu le, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ, cuˇ caˍ, Hkriꞈ yaˇ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yawˬ ehˉ k'oˆ chi yawˬ hawˉ paˍ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh cawˇ ve, taˍ uiˍ taˍ mvuh cawˇ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ yawˬ hawˉ paˍ htaꞈ te caˉ te leh ngaˬ hui yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, leh yawˬ hawˉ paˍ kaꞈ G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ mvuh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve awˬ lawn kaꞈ yawˬ hawˉ paˍ geh awˬ lawn ca hto piˇ ve. Chi teˇ g'uiˬ cawˬ a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha cawˬ awˬ hk'ehꞈ teh ve cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le. Ngaˬ hui yawˬ hawˉ paˍ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, mawꞈ k'aw te leh chiˇ mvuh piˇ ve kaꞈ teˇ yanˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ kaꞈ teˇ yanˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ dawˇ k'o G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ awˬ yawˬ hawˉ paˍ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ k'o cawˬ, G'uiˬsha mawˬ gaˇ cawˬ, yawˬ ehˉ cawˬ yawˬ hawˉ paˍ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ awˬ hk'aˇ suh k'ai tcuh gaˇ oˇ teˇ maˬ k'oˆ ma. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ laˇ k'o, yawˬ hawˉ paˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ oˇ ve k'oˆ ma taˍ uiˍ taˍ mvuh ve G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo le. Hteˇ k'oˆ k'o, nawˬ yawˬ hawˉ paˍ hk'aˬ naˉ naˬ chiˇ mvuh, hk'aˬ naˉ naˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ yawˬ hawˉ paˍ hkawˇ maˇ na k'o, taˍ uiˍ taˍ mvuh ve chi tcuhˉ kuiˬ hk'aw maˇ loꞈ e sheˍ. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo naˉ, chi htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le. Ngaˬ hui ve yawˬ hawˉ paˍ kaꞈ 25 hk'awꞈ G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ pa taw le. Chi ve teˇ lawn, chi ve ngaˬ hui shiˍ tuˬ le, Charlie Kirk k'oˆ le. Charlie Kirk chi teˇ g'aˇ cawˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve Liꞈ hpu kaꞈ hk'a cawˇ a yeˇ te jaˇ ve yawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ nehˬ yaˇ nu awˬ suhˉ awˬ suhˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a yeˇ maˇ te htaꞈ pa taw leh, yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la k'oˆ le, Turning Point USA k'oˆ ve taˍ ve, yawˇ yaˇ nu yaˇ nehˬ awˬ suhˉ chi teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, a shaꞈ awˬ suhˉ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ te ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ oˇ ve yawˇ ve a shaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ shiˍ lo le, yawˇ htaꞈ bawˆ pehˍ piˇ ve le. Chi 10 a pa htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ bawˆ pehˍ piˇ ve leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma Eˍliˇkaˇ Kirk k'oˆ le, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ k'oˆ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ, yawˇ hui teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ caˉ leh k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ hpawˇ Charlie Kirk kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh yawˇ, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ ve canˇ paˍ, yawˇ awˬ hpawˇ ve a shaꞈ yuˬ k'ai paˍ yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ chiˇ nyi ve, leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ chiˇ nyi ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui jawˬ hawˉ paˍ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh maˇ g'a, hpehꞈ k'ai g'a puiˉ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ ca cawˬ ve. Chi ve Eˍliˇkaˇ Kirk ce le, yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ teˇ pehˍ paˍ ve chaw kaꞈ yawˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le ngaˬ hui. Hk'aˬ hk'e te leh, ngaˬ hui jawˬ hawˉ paˍ cawˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ k'oˆ ma. Teˇ g'aˇ le le biˇ lawꞈ meh g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ meh mehˍ le. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ cawˬ, ngaˬ kaꞈ yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ leh ngaˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ meh le. Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh k'oˆ maˍ laˇ hto maˍ laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui G'uiˬsha maˍ laˇ ve Liꞈ hpu hk'aˇ suh ngaˬ te k'ai g'a tuˬ le. G'uiˬsha chiˇ nyi ve, yawˇ ve a loˍ htaꞈ chiˇ nyi ve, yawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ chiˇ nyi ve. Hk'e ngaˬ k'awꞈ nyi chaw, jawˬ hawˉ paˍ G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ le, teˇ kaˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ law k'oˆ ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ jawˬ hawˉ paˍ awˬ tehˬ awˬ na le, yawˇ Peˍtruˆ na nyi piˇ ve, Peˍtruˆ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve laˇ k'oˆ leh, Peˍtruˆ k'oˆ ve chaw, haꞈ ve yoˬ k'oˆ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 21 hk'aw k'oˆ a ve 15, 16, 17, shehˆ pawˆ cehˬ cehˬ ma na nyi piˇ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ngaˬ haꞈ k'o, ngaˬ ve yawˬ ehˉ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ-oˆ k'oˆ le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ na nyi piˇ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ ve yawˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ-oˆ k'oˆ le. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ leh, yawˬ hawˉ paˍ ve awˬ vuiˬ cawˬ yawˬ ehˉ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, yawˬ ehˉ k'oˆ cawˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˬ ehˉ cawˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve leh, yawˬ hawˉ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teh taˍ ve chaw, yawˬ ehˉ awˬ pon htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ ve, yawˬ ehˉ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve, chi ve chaw ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ saˍ laˍ mehˆ kaꞈ ngaˬ hui yawˬ hawˉ paˍ ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˍ laˇ taw laˇ ve le. Ngaˬ hui hpu shi teˇ k'o maˇ cawˬ leh nawˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ g'a caˍ laˇ taw laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Haꞈ shaˉ piˇ kaꞈ k'oˆ a ve le. Haꞈ shaˉ piˇ cawˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ haꞈ shaˉ ve maˇ heˆ mehˍ le. Oˇ ve cawˬ awˬ lawn lonˉ ma maˇ teh gaˇ ngaˬ. Haꞈ shaˉ piˇ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˬ hawˉ paˍ a yehˇ te tcuh gaˇ cawˬ, co ha hpawˇ haꞈ shaˉ piˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o, yaꞈ nyi cawˬ maˇ heˆ maˇ mawˬ ve, maˇ bon maˍ hkawˇ maˇ heˆ, bon maˍ hkawˇ maˇ cawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ, maˍ yaꞈ ve bon maˍ hk'aˇ teˇ g'uiˬ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ k'oˆ ve, yawˬ ehˉ geh awˬ taˇ gaˬ la piˇ. Yawˬ ehˉ cawˬ awˬ ceuˬ oˇ ve hk'aw taˇ ca caˉ daꞈ piˇ k'oˆ ve, chi ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˬ hawˉ paˍ ve awˬ vuiˬ, yawˬ hawˉ paˍ ve kanˉ, kanˉ chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te te k'ai g'a tuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ceh tiˉ hpehꞈ ve, chaw yaˇ chiˇ nyi ve law k'o, ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ cawˬ ve chaw yaˇ cawˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'a chiˇ nyi ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve cawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve cawˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hkaw anˬ maˇ peꞈ laˇ ve hpehꞈ k'ai g'a puiˉ-a. Peuˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve chaw ngaˬ awˬ pon dawˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ chiˇ nyi ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ to ngaˬ kaꞈ ngaˬ miˇ ma k'oˆ piˇ chehˇ, ngaˬ maˇ keunˍ. Ngaˬ tcuh kanˉ ca te leh ngaˬ keunˍ leh ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh ngaˬ chaw huˉ g'a ve, huˉ chehˇ g'a ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ awˬ to teˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ chaw ngaˬ ve awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ keunˍ ve chaw maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve kanˉ chi te k'ai g'a tuˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi cuˇ caˍ awˬ saˍ laˍ leh cuˇ caˍ awˬ saˍ laˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ la ve le. Awˬ tehˬ awˬ na ve yawˬ hawˉ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ geh cawˬ piˇ-oˆ le. Leh ngaˬ hui yawˬ ehˉ ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve yawˬ hawˉ paˍ awˬ tehˬ awˬ na ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui geh teˇ geh teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo cawˬ piˇ-oˆ le. Awˬ bon jaˇ, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.